ke saya. Nak besar. Oh. Besar. Ada ikannya. Penangkap. Ini yang depan ini. Bisa ditarik ke belakang jemu. Ayo nang. Mantap, mantap, mantap. Kali ikan Robin. Aku ikat. Aduh. Goyang-goyang ya kan? Berarti ikannya pun mani, Boy. Oleng-oleng. Nah, ini lawan. Dia lagi. Wih. Pas logo.
buknya udah di situ. Ini lagi. Dakwaan tengah-tengah aja nih. Sabar banget. Mana jauh dia. Ada di pinggir juga nih. Rendah kan. Ada. Nariknya itu loh. Gitu ya. Udah dapat yang biru. Hidupkan nariknya kayak ikan kan dia kan. Kontennya kan. Kalau casting ini gitu dimakan gitu sentak dapat nggak dapat. Jangan kita biarkan dulu. Nggak kayak gitu. Soalnya dia karet umpannya. Jadi lepeh. Kamu belum pernah kan? Belum pernah casting. Sudah. Gampang. Ini dia. Loh. Bos kuy. Pantes kok anteng. Mana?
Kadang dia kayak ini nggak dimakan tadi template karena dipegang. Siapa tuh? Topik kan? Pindahan bocah itu. Berburu orang itu kan. Guys, itulah Ini guys. hasil guys. Mantap. Yang dulu guys, inilah guys timnya. Guys, Makan dulu. Makan dulu. makan siang dulu. Makan sekarang sekarang, guys. Wah. Jengkolmu lu. Lah kon piyen nih iki jal. So aku ngelawat jengkol. Banyak guys. Gua goyai guys. Alah. Enggak ada jemur itu. No. Banyak guys. Kangkang itu kok. Ini jemur. Yo godhongmu sih tak ngopo kene. Ya, dari rumah malah tak buang. Yuk, jemur itu. Oke guys, kami makan dulu guys. Lagi apa yang makan ini? Udang. Ini dia guys. Iya, rupanya. Guys. Trek dia guys. Ya nah, pemula guys. Kocolan guys. Dangi. Ya gila. Cepet dia berarti udah lumpur ini. Ada pergerakannya. Udang semua tadi yang makan.
Sampah boy. Kecil banget tarikannya kayak gitu ya. Sampah boy, sampah boy. Aduh. Apanya? Itu kok. HP-mu. Kalau dia kecium aja, udah lah. Nah, jadilah. Ih. Jadi ya kan? Ih. Penting narik. Kita mau nyari udang. Besar kecilnya ya nanti. Tompo disyukuri. Jenenge rezeki lele.
casting tuh narik casting gimana caranya ya boy? Gitu dimakan, gitu diangkat Bang. Langsung kita membuat terus, langsung kita kerek terus, Iya. nggak pakai disentak. Enggak. Wih. Berat boy. Apa nih boy? Wih. Gila. Op. Guys, apa dia guys? Apa nih bang? Oh, di bau. Keren boy. Sana bang. Alah. Ada. Apa nih? Berat nih bang. Wih, kuma. Lu. Pas guys. Aduh, Sayangnya. Gila bang. Besarnya. Itu kena buah. Karena apa itu tadi? Pilar ini bang. Gila. Lepas boy. Rezeki ya kan. rezeki. Coba lagi. Lah itu. Pak nopong awak kan. Ada hasilnya kan. Bismillah, Mbah. Apa lagi, Mbah? Berat kali tadi tuh. Rasa wajang gitu kan. Enggak, gila. Kita coba lagi. Gede kau ah. Emang udang dia makan boy. Udang kan kita sendiri ya udang. Double strike. Hasil akhir guys. Aduh. Inilah pendapatan hari ini. Syukuri aja. Demasif ya sudahlah.